الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah Musalla Al-Muhajirin, warga Komplek Dasamaya 2 dan sekitarnya, wabil khusus RT 16 dan 19. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sama-sama kita ucapkan untuk memulai tausiah kita pada pagi Jumat hari ini. Mudah-mudahan Allah semakin melimpahkan keberkahan buat kita seberata, dan semoga setiap langkah kaki kita selalu disertai oleh rahmat dan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga selalu Allah curahkan juga kepada keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Ikhwan dan akhwat fillah yang Allah muliakan, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Dari kitab Tanbihul Ghafilin kita masuk ke pembahasan Babul Kibir, membicarakan perilaku yang buruk, tercela, yang harus kita jauhi, yang disebut dengan sombong sekali. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa ruwiya an Hubayb ibni Abi Sabit an Yahya ibni Ju'lata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min kibrin. Qala rajulun ya Rasulullah inni la yu'jibuni naqa'u thawbi wa shiraku na'li wa ulaqatu sawti afahada min al-kibri. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna allaha jamilun yuhibbul jamala wa yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdihi ni'matan an yara asraha 'alaihi wa yubghidul bu'sa wat taba'usa walakinnal birra an yusfihal haqqa wa yughmidal khalqa. Diriwayatkan dari Hubayb bin Abu Sabit dari Yahya bin Ju'lah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk ke dalam surga orang yang di dalam qalbunya terdapat seberat satu biji dari khaldal, sifat sombong. Lalu seseorang bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya ulun ini suka, rasanya bangga bila baju ulun ini bersih, tali sendal ulun bagus, gantungan saut tukat pendek ulun bagus. Kalau wah ini
kantong handphone nang bergantung di pinggang. Nah itu ini apa ini termasuk sombong ya Rasulullah? Penampilan neces itu termasuk sombong lah ya Rasulullah. Jadi ada yang bertakut penampilan neces itu termasuk juga sombong ya Rasulullah. Kupiah abang umpama. Iya abang lampir lah. Banyak menjauh daripada adat. Baju rapi bergosok, pandeng ganal kepalanya, berantai pulang masuk ke kantong. Itu termasuk sombong lah ya Rasulullah. Sepatu bersemir. Maka Nabi SAW menjawab, Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah. Allah itu menyukai hal-hal yang indah. Wa yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdihi ni'matan, dan Allah sangat menyukai apabila dia telah memberikan nikmat kepada hambanya sebuah pemberian, an yara atharha 'alaihi, Allah suka melihat bekas pemberian tersebut, dan Allah tidak suka penampilan memberi malas. Allah tidak suka. Allah bila memberi nikmat, Allah suka kalau nikmat itu digunakan. Nang tasalah itu bila menggunakannya kada bujur, diberi baju dipakai nang kaya kita juga. Memberi sepatu dipakainya di hadapan kita, rasanya himung kita. Memberi tapi di bawahnya sembahyang, tahun kena tuh 2 lembar bertambah memberi. Senang kita kalau kita memberi itu dipakai. Tapi kalau kita memberi setahunan mahadangi kada dipakai-pakai sidingnya. Antara dua, mun kada disimpan di lemari diberikan siding pulang. Itu antara dua. Tapi intinya kita bilanya memberi sesuatu, dipakainya, apalagi memakainya itu penuh dengan rasa bangga, rasanya himung kita memberi. Kada berasa duit menukar barang itu nang larang, kada berasa sia-sia. Dan memakai, menggunakan apa yang diberikan oleh orang lain itu termasuk sunnah Nabi. Ada seorang perempuan datang menghadap, datang menjumpai Nabi SAW bi burdatin mansujah, membawa burdah. Burdah itu selendang atau selimut yang biasa dipakai saat berjalan. Kalau Taufik itu sorban. Kalau biasanya burdah. Sorban boleh juga, sorban burdah. Nang terlebar sedikit, biasa kan dipakai para habaib itu. Nang hasil tenunannya seorang, jadi bebinian datang membawa burdah hasil tenunan, disulam dengan tangannya sendiri. Nasattuha biyadayya ya Rasulullah biak suwaka iyah, ulun hendak mahadiah ini lawan pian. Burdah mansujah. Apa respon Nabi? Ma'ahsanaha, uriduhanya. Subhanallah, bagusnya tenunan pian ini, udah lawas ulun ini hendak pada diisi kayak ini. Nah kayak pasandangnya hati yang memberi dipuji pemberiannya. Ma'ahsanaha, ya Allah, bagusnya udah lawas aku hendak diisi kayak ini lah. Dipuji oleh Nabi SAW, lalu dipakai sidik. Senang memberi, uyuh-uyuh menenun lawan tangan semingguan.
guru ulun hendak memberi pian andak hadis itu mana kayak pian sakit hatinya kada dihargai pemberian. Makanya di dalam Islam itu kita kalau diberikan sesuatu mesti tunjukkan sikap nang memberi itu himung nang memberi, tapi nang memberi pun juga tidak sedikit pun merendahkan nang menerima. Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin beliau membahas tentang tugas wajib yang harus diperhatikan oleh siapapun yang berbagi. Ada 8 poin di situ. Di antaranya alla yufsida shadaqatahu bil manni wal adha. Jangan merusak sedekah pemberiannya itu dengan perbuatan menguya-nguya dan menyakiti perasaan, termasuk tidak menghargai perasaan si penerima. Lalu contoh yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali termasuk menyakiti perasaan atau termasuk perbuatan menguya-nguya yang membatalkan nilai sedekah. An yu'irahu bil faqri, kada menghormati si penerima karena memandang ini orang susah. Contohnya memberi betimbai, ambil sana betimbai, padahal kawa aja menunjuk dengan penuh menghargai. Jika kada orang yang menerima itu nilai harta kita yang kita beriakan tadi tetap nilainya 5.000, kalau umpama duitnya 5.000, udah nilainya 5.000, kada kekal, kita kurang menjaganya. Tapi dengan ada orang-orang yang menerimakannya, orang fakir, 5.000 menjadi berlipat ganda di sisi Allah. 5.000 menjadi milik kita yang abadi. Ketika dia berubah menjadi sedekah, sedekah menolak bala. Nang 5.000 ini nang menjaga kita. Oleh sebab siapa? Ada nang menerima. Cuma nang menerima itu memang statusnya fakir. Supaya kita tidak merendahkan orang fakir nang menerima pemberian kita, ujar Imam Al-Ghazali, jangan merasa kita nang menolonginya, inya nang menolongi kita. Diterimanya beganal nilainya di sisi Allah, menjadi kekal. Dilindungi kita dari bala dengan sebab inya menerima pemberian kita tadi. Jadi jangan kita merasa kita nang memberi, kita nang menolongi, inya nang menolongi kita. Karena inya adalah ladang amal yang Allah berikan kepada kita. Setidaknya kita kadang memandangnya rendah. Nah, nang menerima lah kayak tujuan. Jangan mantang-mantang seorang tokoh di antara orang barat sekarang andak hadiah galawang. Sakit hati nang memberi, jangan tahu unda tadi kada kesini mantap, kada dihargai lalu. Makanya dilajari oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam minimal mendoakan ajarakallahu fima a'taita. Mudah-mudahan Allah balas apa yang pian beri. Wa baraka fima abqaita. Mudah-mudahan Allah berkahi nang pian sisakan di rumah. Wa ja'alahu laka tahura. Mudah-mudahan nang pian bari ini pensuci jiwa, pensuci harta. Senang apalagi kita sudah biasa diwariskan oleh orang tua kita sebuah kebiasaan, kearifan lokal. Coba itu nini kai bila sudah malam Ramadan diantari baras fitrah, nang kada bakupiah mencari ke kupiah menyambut pian, nang kada kekamban mengambil kekamban, duduk simpun dihadapi baras.
dibuka begawan bismillahirrahmanirrahim. Sanang pian mantar diambil seganggam, ada nang di mamah pada kisah penerima kai, ada nang di mamah apa bacaannya kan tidak bang, bacaannya sebenarnya selain mendoakan. Ada yang dicium, tapi setidaknya dengan cara seperti itu nang memberi itu rasanya puas, pemberianku dihargai. Coba umpama pin anda situ angkatakan, ya Allah sudah diberi minta katakan pula, menghargai keadaan. Kita dilajari etika sehingga nang memberi itu senang hati. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yuhibbu idza an'ama 'ala 'abdihi ni'matan an yara atharaha 'alaihi wa yubghidul bu'sa wat tabakusa. Allah itu senang bila Allah memberi nikmat itu kelihatan. Dan Allah kada senang diberi nikmat kada kelihatan nikmatnya. Jangankan Allah, kita aja ada rasa bertanya-tanya dalam hati, ada rasa kecewa. Diberi baju, diberi tapi setahunan madang kada terlihat dipakai. Cuman memang ada orang yang berpikiran seperti itu, tapi mun kita insya Allah kada. Kita melihat, nah kenapa setahunan kada dipakai sini? Bisa jadi ada orang yang berhajat. Nyenang itu, ulun lanjutakan cerita perempuan yang memberi Nabi burdah. Lalu dipakai oleh Nabi SAW, turun ke masjid. Sekalinya ada yang mengucap ma'ahsanaha ya Rasulullah uksumiha. Ya Rasulullah bagusnya, ulun kan mintanya. Ya kayak ibarat wadah itu belum dingin lagi. Nah masih panas kupingnya lagi. Belum dingin, hanya meandak, hanya memakai, turun pada rumah menuju masjid. Ada yang mengucap ma'ahsanaha ya Rasulullah uksuliha. Ya Rasulullah bagusnya ngesan ulun Jepang. Sahabat nang lain sarik turunnya nyawa. Nabi hanya sidin diberi seorang perempuan tadi, dan Nabi memang menyukainya. Nabi lawas kata diisi nangkai itu kada sapa nyawa bintang. Sementara kamu tahu Nabi tidak akan berkata indah. Nabi tidak akan menolak. Nah ini akhlak Nabi. Selama kawan mengabulkan hajat orang lain, Nabi tidak akan berkata maaf aku kada kawan. Innahu la yaruddu sa'ila. Siapapun yang meminta kawan dikabulkan, Nabi tidak akan berkata tidak. Maka nanti itu juga biar jadi ustadz ini berisiko. Apa yang diucapkan, apa yang disampaikan itu harus siap menerima resiko. Dulu di Kelayan, Ustadz Abdul Malik Yasin khutbah beliau di hari Jumat. Isi khutbahnya tentang mulianya menggaduh anak yatim. Tuntung khutbah keluar masjid dihadani orang di muka rumah, di muka masjid. Ada apa aja sih ini anak yatim lah ampun kaki menggaduh. Langsung dibayar kontan. Langsung dibayar kontan. Di anak yatim ampun kaki menggaduh. Makanya bersuara. Nah, ada kegampangan ulun gen sering nangka itu diiringi orang sampai ke rumah. Habis ceramah subuh di Masjid Al-Muhajirin, boleh caranya ada orang ingin mengiringi di belakang sampai ke rumah. Tak perlu juga ada barangnya, tunjukkan berapa yang perlu. Tunjukkan sekalinya rancak datang pulang sampai sewa rumah, datang juga ke rumah. Bila duitnya ada, tunjukkan mun kadang-kadang apa yang diunjuk. Jadi kada kegampangan biar.
langsung dibayar kontan. Ceramah apakah, materi apakah disampaikan, harus siap Allah puji. Ada cerita seorang jamaah, beliau tinggal di Cendrawasih karena Parak masuk Ratu Jeneha. Ada rasanya itu jalan Cendrawasih, mungkin ada salah gangga Sidin Bekesah. Dulu ulun salut guru ai dengan sifat. Ya kada boleh kita sambat ngarannya, bila kita sambat gibah. Salut benar. Setiap ceramah Sidin ulun ikuti, menyentuhnya luar biasa. Menyentuh. Hingga sampai suatu ketika beliau ceramah di Masjid Gonal di kota Banjarmasin ini. Bicara tentang zuhud. Ujar Sidin, mobil itu jangan diandak di hati, rusak. Andak di tangan aja, jangan diandak di hati. Kadang muat hati kita di sini diandaki mobil, apalagi rumah pula. Rupanya Allah bayar kontan, tuntung pengajian turun. Rupanya biimbai lo tentang Sidin tadi berkendaraan. Tasarempet mobil Sidin oleh gerobak. Turun bermamai sekali Sidin, takajud apa je Sidin. Mungkin mobilnya buka lah, hanya bisa bermamai je Sidin. Langsung seketika itu hilang rasa kagumku je Sidin. Ternyata Sidin seorang kada ma'amalakan. Mobil Sidin diandak di hati, dibayar kontan. Maulah contohnya mobil, pas mobil. Kasihan benar di Sidin, dimintainya 500.000 rupiah. 500.000 tahun 90-an, tapi tidak sedikit. Kesan ngarep mobil mewah tadi kan. Iya dikarasi Sidin. Padahal nama beberapa waktu orang kada mampu, kada terima. Nah sejak saat itu di Sidin udah kada respect lagi di Sidin. Kayak apakah Sidin ceramah, kada tertarik lagi mendengar. Nah makanya hati-hati kita. Jangankan manusia, Allah Ta'ala yang murka. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Kenapa kalian mengatakan sesuatu dan kalian seorang kada menggawi? Teramat besar murka dari Allah, berucap tapi kada memakai. Dan Allah ya manusia kena kayak itu juga. Maka itu nang sering ulun tu bari menyampaikan. Sebab kada sekali dua kenapa nang disampaikan itu terjadi kontan dibayar. Ya mudah-mudahan kita selalu diberikan Allah kekuatan. Kekuatan. Jadi bilanya Allah memberi nikmat, Allah melihat nikmat itu berguna, senangnya luar biasa. Maka nanti itu juga kita siogianya. Wa ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, belum habis kisah tadi lah. Nang bebinian memberi burdah tadi belum habis. Senetron ja bertahun-tahun kan madani. Salib sahabat yang lain kepepurunannya nyawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaruddu sa'ila. Beliau selama mampu, beliau tidak akan berkata tidak. Tapi nang meminta ini berucap. Sa'al Tuhan, ulun meminta lawan Nabi burdah tersebut bukan gasan ulun pakai wayah ini yang tak tahu. Mbah, ulun berharap itu sudah menyentuh tubuh Nabi dan ulun berharap itu nanti kain kafan ulun bila mati. Lalu jangan meriwayatkan hadis pada saat orang itu meninggal dunia dasar bujur amanat dilaksanakan. Tabarruk, ngambil berkah. Ini salah satu hadis yang sahih, dalil orang mengambil barakah tabarruk
tabarruk bi atharis salihin. Tabarruk. Makanya orang di pondok-pondok pesantren itu tabarruknya luar biasa. Banyak kupi sisa guru peguruan itu pian lingis lawan daladak-daladaknya berapa. Itu di pondok-pondok pesantren tabarruk. Dari catatan kaki pernah ulun meminjam kitab milik almarhum Tuan Guru Haji Arsyiansah. Ada masih di rumah Muammar itu lemarinya, pernah ulun pinjam. Ulun membaca catatan kaki, beliau menceritakan hari ini tanggal sekian Habib Fulan datang ke rumah dan aku dengan temanku seperguruan gitu berabut membakasi bakas duduk beliau. Betanggal tabarruk. Tapi bakas duduk ulun jangan dibakasi, udah cukup. Tabarruk itu namanya tabarruk. Sampai-sampai para sahabat pun ketika Nabi berwudu, banyak wudu sini di tanah diusapkan ke wajah. Itu Nabi. Memang manusia luar biasa, luar dalamnya bersih. Menang kayak ulun ini belum tentu dalamnya bersih, jadi tidak perlu diistimewakan seperti itu. Sampai rambut Nabi, bahkan ada seorang perempuan ketujuh menghadang Nabi guring, bilanya Nabi titik paluh di tanahnya di botol halus, pakai botol minyak harum, bertabarruk. Banyak sekali dalil-dalil bahwa bertabarruk itu adalah perkara yang dibenarkan. Walaupun kadang-kadang dalil-dalil itu ditutup-tutupi oleh sekelompok orang. Memang tujuannya bagus, cuman kadang-kadang berlebih-lebihan. Tujuannya kenapa menutup-nutupi dalil tersebut? Tujuannya untuk menyelamatkan umat yang tidak mengerti supaya tidak terjatuh dalam perbuatan syirik. Karena bertabarruk itu pian munnya salah dalam memahami jadi syirik itu wujud. Bila tak salah mengaihnya tersalah tatahiga yang gugurnya di syirik itu tabarruk. Tapi bila dia bujur-bujur aja itu membawa barokah dari Allah. Cuman tidak semua orang paham bagaimana cara kita mengamalkannya. Makanya ada sekelompok orang mereka anti dengan tabarruk. Tapi sikap keras itu memang karena ada sedikit kenyataan orang tak salah dalam bertabarruk, lalu didakwahkannya lah hal-hal yang keras. Jadi mun kita melihat niat mereka bagus dan memang kada seberatan orang bisa mengerti dan memahami. Nah, jadi ceritanya hadis itu sampai di situ. Jadi ujar nang meriwayatakan ternyata dasar bujur waktu nang meminta Burdah itu meninggal dunia, amanat wasiatnya dilaksanakan oleh keluarga. Selembar Burdah yang tadi sempat menyentuh tubuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu yang dibungkuskan sebagai kain kafan. Sungguh beruntung ya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita ini bersungguh-sungguh kiranya. Sedikit lagi. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من لبس الصوف وانتعل المخسوف وركب حماره وحلب شاته وأكل مع عياله وجالس المساكين فقد محى الله تعالى عنه الكبر. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam barang siapa nang hakun aja memakai baju dari bulu domba, suf. Suf itu bukan sup makanan lah. Suf itu bulu domba. Biasanya orang-orang sufi, orang-orang ahli tasawuf itu mereka senang memakai baju dari bulu domba. Karena itu simbol kesederhanaan. Simbol kesederhanaan. Lalu memakai baju yang terbuat dari bulu domba, kain wol.
Cuman dulu itu menunjukkan kesederhanaan, bukan menunjukkan kemewahan. Kemudian hakun aja Nabi memakai sandal capal. Sandal capal yang buruk, bah kita ini sandal sapit, menunjukkan kesederhanaan. Warakiba himarahu, dan kada gengsi bisi tunggangan himar. Orang kuda kan keren, onta keren, ini himar. Wahalaba syatahu, kemudian memerah susu kada menyuruh orang, menggawi sorang. Wa akala ma'iyalihi, makan kada diistimewakan, gabung lawan keluarga. Nya ada orang bilangnya luar biasa. Memang itu adalah suatu adab di beberapa daerah. Di rumah tuh bila makan diduluakannya laki na anak dududi tuntung akadu nang laki. Sudah tuntung hanya anak bini makanan. Nabi tidak suka seperti itu. Termasuk kita bisi pembantu di rumah, hati-hati. Bisi pembantu di rumah, kalau umpama makan jangan nang dibari itu nang sisa. Memang kada baik kita semeja, apalagi pembantunya bebinian jangan semeja, karena jadi fitnah. Tapi setidaknya dilainakan. Cuman melainakan itu jangan timbah kita tuntung makan. Sebelum makan lainakan jatahnya. Ini kada nang seorang kada habis dikumpulkan itu diujuk lawan pembantu. Allah murka, betapa sombong angkuhnya kita. Kasihan ya. Wa akala ma'iyalihi, dan bila makan itu kumpul keluarga nang ditanggungnya anak bini. Wa jalasal masakina, kada gengsi duduk lawan orang-orang miskin. Faqad mahallahu anhu al-kibra. Itu tandanya Allah sudah hapus sifat sombong dari hatinya. Artinya punya duduk lawan orang miskin kada mau gengsi. Kemudian makan nang kayak tadi, kasihan pilik mata anak bini berdulu sih makan kada mau bimbay umpama, atau gengsi memakai kendaraan nang buruk, mungkin nang hanya masih nang kayak itu berarti masih ada sombong. Baju kada hendak nang biasa. Maka ujar Nabi SAW, kalau hidupnya sederhana, kada mempersoalkan penampilan, berkumpul lawan orang miskin hakun, berbaur dengan orang nang kada diisi pun juga gak masalah, maka itu tanda Allah telah hapus sifat sombong dari hatinya. Sifat sombong dari hatinya. Wa dzukira anna Musa salawatullahi wassalamu alaihi najallaha ta'ala faqala ya rabbi man abghadu khalqika ilaika, qala ya Musa man takabbara qalbuhu wa ghaludha lisanuhu wa dha'ufa yaqinuhu wa bakhilat yaduhu. Nah, ini yang terakhir pagi hari ini disebutkan Nabiullah Musa alaihi salam itu munajat kepada Allah. Nabi Musa munajat. Lalu Nabi Musa bertanya, ya Rabb, wahai Tuhanku, man abghadu khalqika ilaika, siapa makhluk nang paling pian benci ya Allah? Makhluk nang pian paling benci itu siapa ya Allah? Maka Allah menjawab, wahai Musa, orang nang di dalam hatinya ada sifat sombong. Bila do pandet kasar, ia imannya lemah, banyu dititik, banyu diganggam kada titik. Nah, Allah paling muar lawan orang kayak. Jangankan Allah ulun gen muar. Ya jangan ulat semalam kan. Jangankan orang kita, orang nang pelit kan kada ketujuh lawan orang pelit. Apalagi Allah nang pemurah. Orang pelitnya kada ketujuh lawan orang pelit. Engken barang sudin itu. Jadi yang dihiga dalam hati dia tuh ada merasa kayak engken juga. Jadi orang pelit kan kada suka dengan orang pelit. Luar sini tuh engken banang, banyak diganggam di tangan kada titiknya.
jangan dihijau dalam arti pian tuh lebih pada orang tuh. Itu artinya orang engken yang kada suka dengan orang engken. Nah, jadi ulun ulangi yang terakhir, Nabi Musa alaihissalam pernah bertanya kepada Allah, "Ya Allah, wahai Tuhanku, siapa makhluk yang paling pian benci itu siapa?" Mudah-mudahan ini kita tidak termasuk. Ujar Allah Subhanahu wa taala, orang nang hatinya sombong, udah paling muar bila ada orang hatinya sombong. Yang kedua, lidahnya kasar. Lidahnya kasar. Yang ketiga, keyakinannya lemah. Yang keempat, tangannya pelit, banyu digenggam kada titik. Kada titik. Nah, ini yang barangkali dapat ulun sampaikan pagi hari ini. Mudah-mudahan tanda-tanda yang Allah dengan tanda itu benci, kita tidak memiliki tanda tersebut. Yang pertama sombong, yang kedua berpandai kasar, yang ketiga keyakinannya lemah, dan yang keempat engken, medit, pelit, apalagi sudah engken berajut pula. Engkennya berajut itu. Nah, ini yang dapat kita sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Jika ada salah dan khilaf, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Al-Fatihah.